zinaso akulipita mutalika TV akuluakulu amalawi amadabwa kwambiri. A DPP adanena okha kunena kuti Saulos Chilima ndithu ife tizamunyenya, tizamuyika muibala ndikukamusiya kunsipe wathira pompo. Saulos Chilima atamva mawu amenewo anabwera ndikuyankha kunena kuti akufuna kundipha. A DPP akuluakulu zimene zizopsa kwambiri. Zikomo kwambiri ya Malawi nonse kwina kulikonse muli mwadzuka bwanji. Mwadzuka bwanji ku Durban komanso ku Pretoria kuno ku Cape Town. Ayi kamphepo kayaziyazi kodzidzirisitsa kwambiri kali choncho. Tabweratu apa lero chigawo chino chakumamawa lero pa 20 May ya ndi kusimikiza kuyankhulapo nkhani zokhuza nkhani zomwe anthu ayamba kale awotanya milandu ayamba kale kafukufuku wa nkhani ya ngozi yomwe inazachitika pa 10 June. Komanso tiyankhulaponso nkhani za anthu amene akuzunzika kwambiri kuchitidwe womwe kuchitika m'dziko lija la South Africa, nkhanza zomwe zili m'menemo. Ndipo kodi Malawi mwaphunzirapo chani pa imfa ya Saulos Chilima, pakuti imfa imeneyi ili ndi zosamwitsa zambiri. Ndipo pamene pakuchitika kafukufuku ngati sipapezeka anthu a DPP zofufuzazo palibe zomwe zingapindulire, palibe chomwe chingasonyeze kuti mutu wa nkhani ndi uwu. Chifukwa pamenepopo masuspect amene okhala awiri, masuspect ena amene anayambana nawo kwakukulu ndi anzathu aja a DPP, komanso ena amene anayambana nawo kwakukulu ndi anzathu aja a MCP amene anayambana ndi Saulos Chilima. Ndiye mukaunika pamene amanena kuti iyeyu akazaphedwa zisango zisanachitike, ndiye mufufuze pamenepo kuti kodi mu nthawi imeneyi mdani wawo wamkulu anali ndani, ndiye kuti mupeza kuti ndi kagulu ka DPP. Ndiye kuti woyenera kutengedwa pamenepa anali anthu amene amakolezera udani umenewu ndikukatenga kuti mmaziwapo chani. Woyambirira pamenepo ndi mayi uja amene ananena mawu onena kuti tizamutenga kumupindapinda ndikamuyika kunsipe. Ndipo wachiwiri woyenera kumufufuza pamenepo ndi anzathu aja omenera ufulu a Boni Kalindo. Ndipo wachitatu ufuna kuti akayikire umboni pamenepo ndi anzathu aja amanganya. Chifukwa chakuti anthu amene wawa ndi anthu amene anayankhulapo pa nkhani zimenezi ngoziyo isanachitike, ndipo anazayankhula kunena kuti ine ndi kwachenjeza Saulos Chilima kuti aphedwa ndipo kuchipaniko achoke, pomwe kumanena kuti a Boni Kalindowa ndi munthu mmodzi yemwe amamenyera chipani chija cha DPP, komanso ni munthu mmodzi yemwe anatulukako kumeneko kusonyeza kuti a Boni Kalindo nkhani ya chiwembuyi anayiziwa.
ndipo anayiyankhula ku mtundu wa Malawi ndi kuwachenjeza. Ndipo zitachitika muja anazabweranso kunena kuti sinanene ine, kusonyeza kuti anawamva anthu ena ake ali pa meeting yokuti aphedwa. Komanso nkhani yayikulu ndiyokuti mwini wace anayankha anthu amene amafuna kumuphawo, ndipo system yomwe yokayikidwa kumanda anthu mwini wace ananena kuti pena ananena kuti mukandiyike kunsipe, komanso ananena kuti mukandiyike ku khomo la gate la ku State House. Komanso Bwana Manganya anazayankhanso nkhani yomweyi ku stadium, anazanena kunena kuti ineyo pasiku ndimakhalira kuweruza milandu ya pakati pa Lazarus Chakwera komanso Achilima. Ndimapita uku pasiku kaja kawiri katatu, ndiye munthu amene ndiwoyenera kumuyitananso ndiye akalongosole kuti kodi zinthu zomwe mmalumikizisa Achakwera ndi Saulos Chilima zomwe mmalumikizisa zake zichani, kusonyeza kuti panali manong'onong'o. Ndiye timve kuti manong'onong'o amachokera ku MCP kapena manong'onong'o amachokera ku DPP omwe amalumikizisawo. Ndiye kuti pamenepo ndiye kuti mukhala kuti mwayamba mastepe angapo oyenera kufufuza za ngozi, chifukwa amenewa ndi anthu amene anayankhula pa public kuliuza dziko lonse kunena kuti nanga tikunali munthu yemwe ndimayesesa kuwalumikizisa ndinaline. Pomwe Boni Kalendo ananena kuti ine ndi munthu mmodzi amene ndinayambirira kuwauza Amalawi kunena kuti inu muphedwa, ndipo ataphedwa ndipo anazabwera kunena kuti ine sinanene, kusonyeza kuti nkhani ya imfa, nkhani ya ngozi, nkhani ya kumwalira ndithudi nkhani imene imakhala m'manja mwa Mulungu. Ndipo ife amuvi wa chilungamo takhala mu nthawi imene takhala tikuwachenjeza anthu amene amakonda kuloserana za imfa. Ife timachenjeza mowirikiza kunena kuti nkhani ya imfa ndithudi imene tizimusiyira Mulungu, chifukwa chakuti Mulungu anambisira munthu wina aliyense siku lobadwa komanso siku lokufa. Ndiye zinthu zikamachitika chonchi, ngozi tiyeni tizisiyani izikhala ngozi yetu. Ndeno zimenezi zipereka phunziro kwa anthu amene tilibe amoyo, chifukwa zimenezi mpandale zimachulukira, chifukwa chakuti ngati mwasemphana zochitika, ngati mwasemphana mawu, ndiye kuti ngati nthawi yako yomwalira iwe ngati yakwana, ndiye kuti kuzikhalabe kuti yayi amene waphedwa, amene waphedwa. So pano ndiye kuti andale ndiye kuti samafa. Ifeto tikufusafuso kuchokera kuno ku muvi wa chilungamo, kodi andale samafa ngati mmene zilili pakali pano pandale? Munthu kungomwalira ndiye kuti akupha ndi andale. So pano ndiye kuti ukakhala kuti sunalowe ndale ukamwalira ndiye kuti sunaphedwe, ndiye kuti wamwalira imfa ya Mulungu. Ndiye kuti anthu andale imfa ya Mulungu simapeza, ngozi simapeza. Ndiye kuti pamene pofunika kusamalisisa pamene timayankhula zoyankhula zathu mdziko lathu la Malawi, kuti zimenezi zingakhazikike mwa anthu, mwa ana osiyanasiyana mdzikomu, ndikumapezeka kuti azigwiritsa ntchito. Ma actives so amakhala oyankhulidwa kawiri kumana kuti ayi ma actives aphedwa, ndipo akangomwalira zimabweranso zokhazokhazo kunena kuti aphedwa. No, so pano ma actives so nawonso kodi samamwalira? Ndiye zimenezo ndi zomwe timafuna kuphunzira mdziko lathu la Malawi. Pakachitika ngozi indedi pamayenera kukhala kafukufuku, koma kafukufukuko sikamayenera kuti kazikhaliratu kuti apha ndi akuti, amangofuna adziwe kuti kodi ndege inagwa chifukwa chani, kodi munalibe mafuta, kodi inapanga, kodi kunali chimfunga. Ndi zinthu ngati zimenezo, kodi driver anagona, kodi driver analezera, ndi zomwe anthu amayenera kufufuza ndi kudziwa. Ndi zinthu ngati zimezi ndi zomwe ife timabwera pano pa muvi wa chilungamo ndi kukuwunikirani ndi kukufuuzani kunena kuti tateni tisintheni kaganizidwe kathu komwe timaganiza zinthu zosiyanasiyana. Ndingoperekapo example, pakali panopa pali manong'onong'o okokerana maudindo ku DPP. Zimenezi zomwenso zimasonyezanso kuti anthu ena ayamba kale kumanena kuti yayi kunyumba kwa Mai Genius kunalowa munthu, yayi amakathirako poison, yayi zimenezi zineno paja dziko lathu linasalika ndi maboza amafala mwansangasanga kusiyana ndi chilungamo.
kodi zimenezi si zomwe ife tikuphunzitsa pano kunena kuti tisamatchule nkhani ya imfa, tizingotchula zinthu zomwe zikuoneka kuti kodi constitution yathu imanena kuti chani kapena malamulo athu amanena kuti chani, koma tikamatchula nkhani ya imfa tizimusiyira mwini wache Mulungu. Ndipo zimenezi ndi zomwe zakhala tikuyankhula mdzikomo, ndipo tikamayankhula nkhani ngati zimenezi tizisamalisa chifukwa kuti nkhani zonena kuti imfa wakuti afa sinayambe lero. Ngakhale nthawi ya Cheya zinali chomwechi, ngakhale nthawi ya Bingu Mutharika zinali chomwechi, ngakhale nthawi ya Chakwera zinali chomwechi, nthawi ya Bingu Mutharikaso yoyambirira zinali chomwechi, kumanamizira kuti a president amwalira, tatiyeni tisintheni kaganizidwe kathu. Amenewo ndi malangizo wochokera kuno ku muvi wa Chilungamo. Nde ife ndife a muvi wa Chilungamo timangophunzitsa ndi kukhala pansi. Nde phunziro lomwe lili pamenepa ndilakuti 1 andale amamwaliranso, 2 andale amatha kupanga ngozi, andale amatha kukhalanso chimozimozi ngati mmene timakhalira anthu ena onse, koma zisamakhale chiphinjo kwa munthu wandale. Ngati ali mundale, ngati ali vice president ndekuti waphedwa ndi president, ngati ali president ndekuti waphedwa ndi vice president. Tisiye kaganizidwe kameneka, tizisiya imfa m'manja mwa Mulungu. Amenewo ndi maganizo aine Comrade Matemba kuchokera kuno ku muvi wa Chilungamo. Kafukufuku amayenera kuchitika mwandondomeko kuti tiziwe kuti zinachitika bwanji, koma pasamakhale specific maina yeto chifukwa kuti umboni ndi omwe umapezeka kuti palibe. Nchifukwa chake Mulungu ngakhale mu Korani, mu Bible ananena kuti pamafunika pazikhala mboni ziwiri zitatu zosimikizira nkhani imeneyo. Ngati palibe, musireni Mulungu ndi amene angazaweruze pa tsiku lakero. Amenewo ndi mawu a Mulungu. Tipite ku South Africa. South Africa kuli madera ena amene anthu akuvutika malingana ndi zipolowe zomwe zikuchitika madera osiyanasiyana. Ena chitetezo chawo nchochepa, ndipo ena aphwanyiridwa manyumba, enanso aphwasulidwa mashopu amene amatha kumagulitsa numapeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Komanso m'matawuni momwe anthu amapanga mabizinesi mumapezeka kuti mukupangidwa zipolowe zosiyanasiyana, anthu akusowa zochita m'madera ena ndi ena, koma anthu ena akupeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku, koma anthu ena zikuwavuta. Ndiye timapempha aboma kuti akanayika ndondomeko zovomerezeka zofuna kuthandiza anthu amenewo kuti athandizike. Ambiri akulilakalaka kuti patabwera mabasi akhoza kupita kumuzi, koma pakuoneka kuti pa social media pakufalitsidwa mabodza kuti aboma atumiza magalimoto pomwe palibe uthenga wovomerezeka omwe ukubwera pa radio kuti kapena kuti azanduna za zimenezi kuti akhonza chani powakhozera anthu amene akuzunzika ku South Africa. Ku South Africa kunonso kwabukanso system ina ngati mmene tinanena muja kunena kuti kunoko chomwe chikuchitika nchakuti azungu ayipanga capture ANC kuti ite, chipani cha ANC kuti chite, kuti azunguwo akhale ndi mphamvu. Zimene zonso zomwe zinachitika mdziko lathu la Malawiro pamene anachipanga capture chipani cha UDF kuti chite, kuti DPP izilamulira mdzikomo. Zimene zonso zachitika kuno kuti azungu akumagwiritsa ntchito ndalama, ndiye ija yomwe timatija divide and rule. Divide and rule imeneyi amabweretsa ma conflict osiyanasiyana pa ground, kuteko pakali panopa apasidwa anthu osiyanasiyana ndalama cholinga chakuti azikangana okhaokha, azikolezera zimene za immigration ndipo anthu amene akuyichulukira nkhani imene ndi ochepa. Moti pakali pano payamba kuyambana mitundu ndi mitundu ngati mmene timachitiranso ku Malawi kuti ife ndi alomwe, iya ife ndi achewa, ife mtundu wathu ndi ochuluka, iya ife ndi amphamvu, iya ife ndi ochenjera, zomwe zimachita ku Malawi. Kukakhala anthu ozindikira ndi amene amakuphunzitsa kunena kuti dziko lino zosankhana mitundu si zabwino, komanso zosankhana zipembedzo si zabwino. Kuno zayamba kuchitika, akunena kuti munthu akakhala mzula asapitenso ku dera lomwe kuli Mandewere, komanso asapite ku province ina kupita dera lina makagwira ntchito kumeneko. Ayamba kudana okhaokha. Amene akudanisa zimenezi ndi azungu. Ndipo kwa pangidwaso press brief ina yomwe anyamata omwe aja amene akusogolera mademo aja anali zulo nanga lisindi kulakwisa amachita mu Durban menemo malipoti ngati siti kunama malipoti atatipeza ku office kuno ku Cape Town amana kuti ku Durban kunali zionesero ndipo
analesa zionesero zofoti sanasatire ndondomeko yoyenerera yokuti apange ma demonstration ameneyo, ndipo nkhani mpaka inakafika ku khoti, ndipo akhoti wanyamata amanena kuti ati anthu amene apangisa zimene kuti zisatheke akuti ndi anyamata aja a EFF akuti kapena amalemya, ndiye kunali ku khoti kumeneko kukambirana nkhani imeneko auza kuti ifeso ndi ma South African, ifeso asamatipanga ataki, ifeso ndi ufulu opanga zionesero, ndiye kuti apolisi anazilesa zionesero zimenezo sizinatheke malingana ndi malamulo kuti analephera kusatira malamulo. Komanso kagulu komweka kanazapanganso press brief yawo ina yonena kuti pakale mgwirizano wa anthu obwera kunena kuti osazamenya munthu mwini wache nzika la South Africa osazamenyedwa, akazapezeka kuti amenyedwa iwo ma South Africa azakwiya azatenga action. Komanso anena kuti ingatiso obwera atamenyedwanso ndi anthu aku South Africa kumenya munthu obwera, nawonso anyamata amene wa Mazulu akuti azatenga action pa nkhani imeneyo pofunanso kuateteza amene nde akuti tisamalowerere nawo pa nkhani zomapanga ma demonstration kapenanso ife umakhala ndi ufulu kuno kuti tiye tizipanga ma demonstration akuti kuno kwathu ngati tikufuna kupanga zimene zikapanga makwathu. Komanso akuti zomapanga mapati osiyanasiyana kapena kumalowa maujeni kuti kuli zochitika ndi kumapita maujeni ndezi zikhalaza kuti ifeyo tayambisa zimenezo, akuti zimenezonso akulesanso kuno. Ndefe amuvi wa Chilungamo titafuza kuti kodi zimenezi zikukhala bwanji, ndipo tinapeza ma information ochokera kwa achina Zuma ndani komanso asilikali osiyanasiyana amene timakambirana nawo amanena kuti nkhani imeneyi ndiyofunika kuti anthu apasidwe ma documents, apali memorandum of understanding for it zinthu zizikupezeka kuti zikukanika kuti anthu ena akunena kuti mukathamangisa anthu amenewa tivutika mtauni, anthu samakwera ma minibus, ndipo anthu akuvutika kuti ma minibus azikwera ndani. Ndekuti kukamachitika mademo kuli kagulu kena komwe kakudana nazo koma ni ma South Africa kuona kuti economy ya siku ndi siku ikuavuta kuti aipeze. Ndi zimenezo ndi zomwe enafe timatha kuawunikira kunena kuti kodi mmadziwa zakuti Ramaphosa ananena kunena kuti economy ya dziko lino imapangidwa boost ndi anthu obwera chifukwa kuti anthu aja amadula ma tax ochuluka kwambiri amapita kuboma. Ngatinso tinanena ife amuvi wa Chilungamo kuti kukakhala anthu obwera ochuluka anthu aja amapangisa economy ikhale ya mphamvu, ndipo kuno South Africa ngati kuli economy ya mphamvu chifukwa kuti kuli anthu obwera ochuluka, ndipo ndalama zimenezo zomwe amanyadira kupereka ma grant kwa ana komanso kwa anthu ena ndi nchifukwa chake Julius Malema komanso ndi anthu ena ndena aperekerapo comment kunena kuti the best thing ndikuwapasa anthu ma documentation papers ndi cholinga chakuti azikhala mdzikomo ali documented, iwo samalimbikisa kuti kapena munthu asalandire document alandire, koma mmapezeka kuti munthu akufusidwa document pomwe sanapasidwe. Zimenezo ndi zomwe zili ku South Africa kuno, ofunika tiyikisane mmapemphero kuti zisafike pawesi, koma vuto ubwino wake zomwe amachita Mulungu ndi zimenezo kuti zinthu zikamachitika moja kuli anthu ena kagulu kena sikakugwirizana nazo za ma demonstration, sikakugwirizana nazo tithamangisa kuno, ndi kuti Mulungu akumenya nkhondo. Mapemphero amene mukupempherawo zipempheranibe muziweze kuti Mulungu akumenyana nkhondo pa nkhani imeneyi. Ife ndife amuvi wa Chilungamo timangolongosola chimodzimodzi cholinga chakuti tikupasireni zomwe zikuchitika. Ndine Comrade Matemba kuchokera Muvi wa Chilungamo.